kanatoidufestival Grillfest. Et inimesi tuleb ikka interveerida. Kuidas te siia grillfestile sattusite? Pealine inimesed? Tulime auto kõike. Aga kuule, grillfest, no millega sa ikka vormi teed, kui mitte lihakana? Ja siin on seda liha nagu lademetes, nii et sellepärast siin olemana. Sa tahad öelda, et sa sööd liha suurtest kogustes ja sa oled nii peenike? Peenike? No ma olen siin parasi kui kosunud ka juba, aga kuule, ainult lihana. Liha. Kapsad jäägu nendele taimetoitlastele ja kõigele, kes vormi ei teena. Aga palav on küll, viludas oli 32 millegagi. Kuidas sellise kuumaga ellu jääda? Okei, oleme nüüd ausalt, meie saladuseks on parim kodu õllena. Nüüd sul on ikka nõudlik, naine tab mee õllet. No mis sa teed, tuleb leida talle see. Vaadake, kui vähe on õnneks vaja. Tere! Nulli ring. Lähme teeme veel õdelat.